Tere! Minu nimi on Rivo, olen ettevõttest Wise Data ning probleem, mille me täna siin lahendamiseks teime, esineb tootmisettevõtetes ja just nendes ettevõtetes, kus on suur osakaal käsitööl ning puuduvad efektiivsed moodused, kuidas mõõta tootmismahte. Tavaliselt, kuidas seda üritatakse teha, on läbi mingisuguse keerulise, kuluka ja ebaefektiivse paberimajanduse, mis tihtipeale siis lõppkokkuvõttes ei anna ka mitte mingisuguseid tulemusi ega andmeid, mida juhid saaksid kasutada, et teha intelligentsemaid otsuseid. Ja see siis väljendub selles, et nendel ettevõtetel on keeruline optimeerida tööprotsesse, neil on keeruline teha täpseid hinnakalkulatsioone ja luua tootmisplaani, mis vastaks rohkem reaalsusele kui vähem. See lahendus, mis me siis suutsime siin paari päevaga välja mõelda, on selline lihtne veebipõhine aplikatsioon, mille kõik töölised saavad alla laadida, endale telefoni sisse logida ning kus nad saavad valida tööprotsessid, mida nad hakkavad teostama ja läbi selle siis logida ajad, mis saab hiljem koondada kergesti loetavateks raportiteks, andmeteks, mida juhid saavad kasutada, et teha paremaid otsuseid. Ma usume, et ajastus selle jaoks hetkel on hea, just väga lihtsate loogiliste põhjustel, mis enne räägite, et riik on võtnud seisukoha, et hakkab tõsisemalt digitaliseerimist toetama. Tehnoloogia, mis on antud lahenduse jaoks vajalik, on inimestel juba olemas. Ja turu seisukohalt algse arvestuse järgi me usume, et turu suuruseks on 4,8 miljonit eurot aastas ja kui me suudaks 2 aastaga sellest 10% saada endale, siis see asi nagu töötaks. Konkurente suuremaid, kes nüüd teevad nii spetsiifilist mõõtmislahendust, on tegelikult, me panime 3, aga tegelikult on 1, Begin. Näeks siis toote kasutaja liides välja töölisele, meenutab väga palju klassikalist muusika playerit, ainult et lugude asemel sa saad mängida tööprotsessidega. Selline näeks välja kasutaja liides siis tootmisjuhi jaoks, mida ta saab jooksvalt jälgida, kui ta ei ole näiteks laptopi taga, et ta näeb, mis protsessid on töös, palju neil on aega kulutatud. Ja arvuti tagant siis oleks võimalik ka näha siis täpsemaid raporteid selle kohta, kui palju mingi spetsiifiline tootmisprotsess aega võtab, kui suur on ta töömaht ja siis selle põhjal saab juba teha teisi otsuseid. Meeskonnas on meil 3 liiget, kõikidel on päris pikk kogemus tootmises ja just seda laadi tootmises, kes oleks siis meie sihtrühm, kes ei ole suutnud oma protsesse kõrgelt ära automatiseerida. Ja sellega me tegelikult lõpetaksin. Meil viimased targad sõnad, Peter Druckerit, mida saab mõõta, seda saab juhtida. Ja kui see ei mõõda, siis tegelikult ei saa väga hästi juhtida. Aitäh! Aitäh! Ja palun, küsimused? Kohe küsima. Et kas selle tegite nädalavahetusel nüüd? Jah. Väga äge toode. Teistpidi küsiks nii, et kui on seinavärvi ja tegelikult tema liigutustest juba saaks, ma ei tea, kella või telefoni teel juba selle info kätte, et ta värvib seina praegu. Et kas seda nii-öelda liigutuspõhist andmevoogu olete ka analüüsinud? Et me ei ole ja tegelikult see ei olnud ka eesmärk, et me keskendusime just sellele, et see äpp oleks võimalikult lihtne
et tõesti seal ei oleks mingeid keerukaid jälgimis-, fototuvastusi, videotuvastusi, mingeid siukseid asju, et kõike seda on võimalik siia hiljem liita, aga praegu me tahtsime teha hästi lihtsa asja. Ma küsin korra selle 4,8 miljoni kohta, et mis asi see on? Mis suurus on siuke? Et see 4,8 miljonit on see, mille me oleme arutanud, oleks Eesti kogu turg. Ehk siis siin oli ka mainitud, et fokusseeritud on siis metalli- ja puidutööstussektorid. Oota, mis see siis, mis number see on neil? See on see, kui me müüksime kõigile kasutajatele oma toote, siis oleks nii-öelda nagu müügimaht. Teie käive? Ja. Või noh, maksimaalne? Ja. Nii, küsimust, aeg on läbi. Aitäh! Wise Data! Nii, ja meil on jäänud veel 2 meeskonda. Vabandust, üks küsimus. Mis teha tootmistega, kus on telefonide kasutamine keelatud? Seal on mitu varianti. Üks variant on, et nad ei saa meie äppi kasutada, sest mis teha, ega see 4,8 miljonit oli ka mõeldud, et kui on tõesti nagu kõik, eks ole. Kõigile ta ei sobi, midagi teha ei ole. Ja me oleme selle peale mõelnud ka, et osades ettevõtetes on kindlasti ka töökeskkond selline, kus telefoni kasutamine ei ole just kõige mugavam. Siis selle saab lahendada näiteks mingite spetsiaalpultidega, mis on natukene robustsemad ja sealt saab alustada tööprotsessi ja lõpetada. Ma tahaks lisada ka selle elemendi, et tihtipeale on telefonide kasutamine keelatud, kuna see tõmbab maha töö efektiivsust ja juhid ei tea, kuidas seda mõõta, nad ei näe seda, aga kui teil on olemas see seade, millega te saate mõõta ja keegi tahab aeglaselt tööd teha, las ta teeb. See on kõik raportites olemas. Aitäh! Aplaus!